Tamswk swrangchatini kokrok koktwma ang tong rwgwi tongo, Anil Raisnaba patimung kokrok koktwma. Montri okrani achukthai manmani yagulo omono puila Dharmanagaro berainani phaikha Montri Doctor Manik Saha. Montri okrani achukthai manmani yagulo omono puila Dharmanagaro beraina thangkha Montri okra Doctor Manik Saha chasalo. Sogwimani olo 57 Jubraj Nagar Mondol bai songchajak botolni koklam pandao manjagwikha. Aro tongbaikha tangphang Tinku Roy, Hangkor Sobhanetri Molina Debnath, haste Bidhan Sabhani yakchu khukphang Biswabandhu Senno khobwi bodolni adongrok. Khursathai kwlaio, sal kisa swkangno hasteni kisaswk thaio by election naharna saklaijakmani, aro 57 Jubraj Nagaro chongbari wngnai, aboni bagwino bodolno rak rwna bagwi o tang bwtang hwnwi bisingni koktwma. Yagulo Montri okra Hangkorphani habanogo thangwi tangphangrok baibo koklam panda khlaikha. আপনারা সবাই জানেন যে চার জায়গায় আমাদের ত্রিপুরাতে উপনির্বাচন হতে যাচ্ছে। অলরেডি এই বিষয়ে নোটিফিকেশনও আমরা পেয়ে গেছি ইলেকশন কমিশন থেকে। যুবরাজনগর একটা কেন্দ্র, যেখানে উপনির্বাচন হবে 23 তারিখ। তো সেই বিষয়ে আজকে একটা সাংগঠনিক বিষয়, সবাইকে আমি ডেকেছি, যারা যারা আজকে আপেক্ষিক তাদেরকে আমি ডেকেছি। তো মূল বিষয় হচ্ছে কিভাবে রণকৌশল এই উপনির্বাচনকে কেন্দ্র করে আমরা নেব, সেই বিষয়ে আজকে সবার মধ্যে আলোচনা হবে। এবং আমি নিশ্চিত যে শুধু এই কেন্দ্রে না, চারটা কেন্দ্রের থেকে ভারতীয় জনতা পার্টি জিতবে এবং 100% আমাদের বিজয় নিশ্চিত। তো সেই বিষয়ে আজকে আলোচনা। Chasal koktisal Situ haste bebni Field bisi chiba malimung panda wngwi tongo Bubagra Khor Nagorni Rabindra Shatobarshiki Bhavan-o. Situni haste bebni Field bisi chiba malimung panda songchakha Chasal Bubagra Khor Nagorni Rabindra Shatobarshiki Bhavan bwskango. Situ haste haphano bwskangni simi kaisa kotor himbotok chengwi aulio himbotok khlailaiwi Rabindra Shatobarshiki Bhavan bwskango kuthumlaikha. Aro manjakha haste Bidhan Sabhani kebengnai botoni adong Manik Sarkar, Situni haste committee ni tangphang Topon Sen, Mothani haste kasku Manik De khobwi kubuni adongrok. Asalni kuthum pandao kok sana thangwi kebengnai botoni adong Manik Sarkar ha kotorni montri bokhorok Narendra Modini sakao kok singchakha. কোনো ধর্ম পুস্তকে অন্য ধর্মের প্রতি হিংসা, বিদ্বেষ প্রকাশ করার কোনো নিদর্শন নেই। এরা তাদের ফ্যাসিবাদী দৃষ্টি নিয়ে শ্রেণীস্বার্থ রক্ষা করবার জন্যে এই হিন্দুত্বের স্লোগান নিয়ে অগ্রসর হতে গিয়ে ভারতবর্ষের সাংবিধানিক যে ঢাঁচাটা, কাঠামোটা, তাকে ভেঙে তছনছ করে দেওয়ার চেষ্টা করছে। আমাদের দেশের সংবিধানের মূল যে বক্তব্য, ধর্মনিরপেক্ষ গণতান্ত্রিক যে কাঠামো, এটাকে ধ্বংস করে দেওয়ার চেষ্টা করছে। আমাদের যে প্রজাতান্ত্রিক ব্যবস্থা, সাধারণতান্ত্রিক ব্যবস্থার যে বৈশিষ্ট্যগুলো, তার ভিত্তিতে একের পর এক আক্রমণ করে সারা ভারতবর্ষের মধ্যে একটা অস্বাভাবিক পরিস্থিতি তৈরি করবার চেষ্টা করছে। আমরা কি লক্ষ্য করছি? প্রতিদিন জিনিসপত্রের দরদাম বাড়ছে, পেট্রোল, ডিজেল, রান্নার গ্যাস, কেরোসিন, এবং এর প্রতিফলন ঘটছে মানুষের দৈনন্দিন বেঁচে থাকার যে অত্যাবশ্যক সামগ্রী, তার মধ্য দিয়ে। আকাশচুম্বী, মানুষের সীমার স্পর্শের বাইরে চলে গেছে। বেকার সমস্যা, যে মূল্যবৃদ্ধির যে প্রশ্ন, স্বাধীনতার 75 বছরে অতীতের সমস্ত রেকর্ডকে ম্লান করে দিয়েছে। বেকার সমস্যা এই 75 বছরে অতীতের সমস্ত রেকর্ডকে ম্লান করে দিয়ে এটা বেড়েই চলেছে, বেড়েই চলেছে। কোথায় নতুন কাজ? ছাঁটাই হচ্ছে, লে অফ হচ্ছে, লকআউট হচ্ছে, নতুন কাজের কোনো সুযোগ নাই, মজুরি বাড়ছে না। একটা বিপন্ন অবস্থার মধ্যে, বিশেষ করে কোভিডের সময় 2 বছর যে আক্রমণ নেমে আসলো, যারা কাজ হারালেন তাদের প্রায় 99 ভাগ কাজ ফিরে পায়নি। মোদী সরকার নবম বর্ষে পদার্পণ করেছে, 8 বছর পূর্ণ হয়েছে। ভারতবর্ষের মানুষ আমরা কি প্রত্যক্ষ করছি? সাম্প্রদায়িক শক্তি এবং কর্পোরেট, তার অর্থ হচ্ছে পুঁজিপতি এবং পুঁজিপতিদের যে সমন্বিত সংস্থা, যারা শোষণ ছাড়া, লুণ্ঠন ছাড়া, শ্রমজীবীদের রক্ত, মাংস, মক্ষণ ছাড়া অন্য কিছু ভাবে না, এদের যে সমন্বিত শক্তি, এটা আরো সুসংহত হয়েছে। এবং এর মধ্য দিয়ে আপনারা শুনছিলেন তপন সেনের কাছ থেকে, এটাই হচ্ছে চাক্ষুষ অভিজ্ঞতা। সারা দেশের বুকে এই শক্তির নেতৃত্বে যে কেন্দ্রের বিজেপি সরকার চলছে, তার পেছনে আরএসএস, বিশ্ব হিন্দু পরিষদ, ফেসিবাদী শক্তি, হিটলার, মুসোলিনির মন্ত্রশিষ্য, এরা একদলীয় স্বৈর শাসন কায়েমের জন্য তীব্র থেকে তীব্রতর ভূমিকা নেওয়ার চেষ্টা করছে। একটা বিপজ্জনক জায়গায় ভারতবর্ষকে নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করছে। উদার যে নীতি, অর্থনৈতিক নীতি, যার মূল কথা হচ্ছে শোষণ, আরো শোষণ, আরো অতিমাত্রায় শোষণ, একটা আগ্রাসী দৃষ্টি নিয়ে এই আক্রমণ তীব্র থেকে তীব্রতর করার চেষ্টা করছে। যে ফ্যাসিবাদী আরএসএস এর হিন্দুত্বের যে স্লোগান, এর সঙ্গে ভারতবর্ষের হিন্দু ধর্মের কোনো সম্পর্ক নেই। Tripura Angling and Aquatic Conservation Society ni luajung bai MBB College Lake o aramani balaimung panda songjakha chasalo. Tripura Angling and Aquatic Conservation Society ni luajung bai MBB College Lake o aramani batimung panda songjakha chasalo. Salnwi romwi o batimung panda khlaijaknai patimungo je jotoni sai a kotor romwi mannai first scooty sokat rwjaknai, second no double door fridge tei third prize 32 inch ni TV sokat rwjaknai. O pandano chengwi rwkha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Koklam narwkthani Mayor sakha, a rommani bo kaisa tongthokni samung. Kami amchaio pukhri gana rogo tongnai borok teibo a rommani tongthok mano hwnwi. O salo dolini phatarni bo kwbangma lukurok batimungo manjakha tei Mayor no karibo Chapburni Chairman Santosh Saha, 24 nong Ward Councillor Sukhmoy Saha no khobwi kubuni adongrokbo tongbaikha. আমি অনেক অনেক সাধুবাদ, ধন্যবাদ জানাই যে যারা মাছ শিকারের সঙ্গে যুক্ত আছেন, তাদের অনুভূতিকে, তাদের চাহিদাকে আমরা সম্মান জানিয়ে আকর্ষণীয় পুরস্কারের মাধ্যমে তাদেরকে এখানে আনা, এটা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ কাজ আপনারা করেছেন, ভালো কাজ করেছেন। পেশার সঙ্গে আমাদের যে যারা যারা যুক্ত আছে বিভিন্ন স্তরে, তাদেরও কিছুটা বিনোদন, কিছুটা আনন্দ উপভোগ করা, নেশা যেটা মাছ শিকার করা, এটাও আপনারা উপলব্ধি করে ব্যবস্থা করেছেন, এই জন্য ধন্যবাদ জানিয়ে আমার Dharmanagaro khorok chinwi Bangladeshi no romkha naimwthangrok. Dharmanagaro khorok chinwi Bangladeshi no romkha police. Dharmanagar ISBT Guwahati o thangnai bus malkhungo khorok sni chwla, khoroknwi bwrwi tei khoroknwi chwrai khobwi khorok chisa Bangladeshi no romkha Dharmanagar police. Borokno karibo bwkhakse police tangphang Sumo Debbarma sakha, Sarman Uddin mungwi khoroksa sikla Yakub Nagar amchaio 139 Battalion BSF bai romjakha. Bisi kaisa romwi Bharat ha kotoro tongwi tongo hwnwi sakha romjaknai Sarman Uddin. Mungsa document rok swnamwi manya samung homung ajimung kwrwi wngwi Bangladesh o kiphil thani ha ario romjakha bono. Yango ISBT o khorok chisa romjaknai rok sakha, borokno Guwahati o sogwi rinani samungni sep khlai rwnani bagwi khoroksa dalalni bisingtwi khe phaimani hwnwi. Yago mungsa soi document rok kwrwini bagwi borokno romjakha. Koktwi salo borokno Dharmanagar o tisajaknai. আমার নাম শাহিদুল মোল্লা। বাসা কোন জায়গায়? বাসা গাছবাড়িয়া। কোন জায়গায় এটা? নড়াইল জেলা, নড়াগাতি থানা। কান্ট্রি? দেশ? কোন দেশে? বাংলাদেশ। বাংলাদেশ। কবে ভারতে আইছো তোমরা? গতকালকে। গতকালকে। কোন দিকে আইছো? আইছি, এই দিক দিয়ে আইছি। এই দিক দিয়া বলতে? বাংলাদেশ থেকে আইছি। মানে ধর্মনগর তো ওই জায়গার নাম বলতে পারবো না কোন জায়গা। এই জায়গার থেকে কতটুকু দূর, এই জায়গাটা যেদিকে আইছো? 1.5 ঘন্টা লাগবে যাইতে। এখান থেকে? জি। আচ্ছা। কই যাইতে আছলা তোমরা? যাচ্ছি ইন্ডিয়া। ইন্ডিয়ার যাচ্ছি কাজ করতে। ইন্ডিয়া তো এই জায়গাও ইন্ডিয়া, মানে ইন্ডিয়ার কোন জায়গায় যাইতেছিলা? জায়গাটার নাম গুয়াহাটি, গুয়াহাটি। গুয়াহাটি। কে নিয়া আইছে তোমরারে এইখানে? ভাই, যে নিয়া আইছে তার নাম বলতে পারবো না, তারে আমরা চিনিও না, তার নামও জানি না। তার সাথে যোগাযোগ কিভাবে হইছে? যোগাযোগ ওই দেশের থেকে হয়েছিল, আমাদের এলাকার পাশে 2-3 এলাকা পরে তার বাড়ি, ওইভাবে টাকা পয়সা নিয়েছে, ওইভাবে সে পাঠাই দিয়েছে লোকের মাধ্যমে যোগাযোগ করে। ও, তার ভারতেও এখানে লোক আছে? তার ভারতেও লোক আছে, সেইভাবে সে এই পর্যন্ত আনছে। ও, এখানে আনিয়া দিয়া গেছে? হ্যাঁ, অন্য লোক দিয়ে আনি দিয়েছে, সে আসেনি। এখানেও তার লোক আছে ধর্মনগরে, হ্যাঁ। যেখানে ধরা পড়ছো? সে যোগাযোগ করে এইভাবে এই পর্যন্ত আনছে। আচ্ছা, এখানে তোমরা যে আইএসবিটি পুলিশ তো বাসে ধরছে তোমরারে, জি। বাস থেকে। জি। বাসে উঠাইয়া দিয়া গেছে লোকটা, বাসে গুয়াহাটি যাইতে আছিলা। জি। এখানে গিয়া কি করলা এনে গুয়াহাটি এখানে গিয়া? যাওয়ার পরে সে বলছে, "এই যে লোক আছে, তোমাদের রিসিভ করে নিয়ে কাজের ওই জায়গা দিয়ে দেবে।" মানে গুয়াহাটিও তাদের লোক আছে। কত টাকা নিছে তোমাদের কাছ থেকে? এক একজনের কাছ থেকে এক রকম নিছে। টোটাল কতজন আছলা? আজকে ধরা পড়ছো কতজন? টোটাল আমরা সাতজন, আর দুটো মহিলা আছে, আর দুটো বাচ্চা। সাতজন আর দুজন মহিলা। আচ্ছা। সবের বাসা কি মানে এক জায়গায় তোমাদের? এদের সবার বাসায় এক জায়গায়, আমারটা একটু ভিন্ন, আমি একটু আলাদা লাগে। আচ্ছা, সবের সঙ্গে মানে সবের সঙ্গে তোমাদের পরিচয় আছে, সবের ব্যক্তিগত পরিচয় আছে? জি। আজকে ধর্মনগর আইএসবিটি এলাকা থেকে সন্দেহজনক 11 জন বাংলাদেশি সন্দেহে ধর্মনগর থানায় নিয়ে আসা হয়, যার মধ্যে মহিলা দুজন এবং শিশু দুজন আছে। তো আমরা ওদের কাছে যে নথিপত্র আছে, আমরা দেখছি, অ্যানালাইসিস করছি, আমাদের ইন্টারোগেশন চলছে। ওরা যদি বাংলাদেশি হয়, আমরা অ্যাজ পার ইয়ে করে। আর এর মধ্যে উল্লেখ থাকে যে আজকে ইয়াকুবনগর এরিয়া থেকে বিএসএফ একজন সলমান উদ্দিন নামে একজনকে বাংলাদেশি ন্যাশনাল অভিযোগে আমাদের কাছে ধর্মনগর থানায় একটা কমপ্লেন দায়ের করে। সেই মোতাবেক আমরা অ্যাজ পার ল একটা অ্যাকশন নিই। Belai kirima singsa khe hapung ha kuwagwi phaima bai takhuk Rubon Debbarmani nok bai thangjakha. Belai kirima singsa khe hapung ha kuwagwi phaima bai takhuk Rupon Debbarmani nok bai thangkha. Nukhungni bebak borokno thwinani tongmani, phiyaba thwinani yakni yokkha. Tai nukhungni khoroknwi chwrai bwsa khorogo tei sago dukhu mankha. O patimung wngkha lai thangnai 24 Salmari Khowai Tulasikor bai khopjak East Champasora 5 nong ward ni Bati Moidan amchaini. O patimungni koktwma khwnawi Tipra Mothani sengkrak bodolrok thangwi naiwi kha. Tei phainai salo borokno je mantwi chubana hwnwi kok rwbakha, tai Tiprasa kami amchai tongnai lukurokno watwi nokbaro hojak tongnani bo kok kwcharkha borok. Aro thangwi manjakha Khowai District Working President Trithi Debbarma, Sub Zonal Vice Chairman Utpal Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Hwnkhe sir, norok bahai khe khwnawi tini o nok paima jaga sobaikha norok? Puila hambai chini media person no. Chwng tini khwnamani hwnkhe chini o Purbo Champasora VC ni chini chairman, borom gwnang Karesh, bini khuktwi khwnakha je Purbo Champasora o watwi phaiwi kaisa nok ha kwbangma bisingtwi bongni nok dewal kuwagwi borok thwitwi wngkha hinwi chwng khwnawi, chwng tini Sabis Asramari chini Tipra Mothani wngwi chwng tini oro bini nok nukno chwng nainani phaijakha. Oro chwng tini oro bongno Purbo Champasora VC ni monitoring ni chairman, vice chairman, tei chini sub zonal chairman Utpol songbo tongo, tei chini Da Sopon song, Mano song chwng tongo tini khwnawi, chwng bono nainani phaikha. Chwng phai nukhungole oro soi soino abo haino borok thwi twi wngkha, bongni chanani mairung rok hoite jotono ha bisingo phojotwi kwlai thangkha hinwi chwng sai mano. Tei tamhinai bongni chanani mairung tongmani bagwino borok tini basi khlainani kha khaio. Tamo hwnmale phung aswk jora ba phung aiwi borok nokni kutudorok phano mane baireo nogo tongma jat horo phaikhe to thwikha mani borokni kutui khnakha. Aboni bagwi belai khe borokni kwpalo kaham hinmano. Hwnkhe abono chwng tabuk phaikha ba chwng bono tamo chwng tini to mungsa kwrwi chwng khwnai just naina simi phaikha. Haiphano next time o chwng tamo khaimano abo chwng uansuknai chini party level eba chini ADC haphang twi ba chini sub zonal, zonal twi chwng bahai khaiman, amono chwng chini party torof theke chwng salainai. Tei borokno bomo hai chubachu chwng nukha, bong nok nukhung to mungsa kwrwikha, tabuk borok nok tongna bo kwrwi. Abo hai chwng saimano, amo bagwi chwng bwskango no borokno bahai khe chubai man, abo chwng chaitoknai. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa lukurokno tamo saklainai, mo hai to chwng mo kwtal ghotna ya. Kwbangma bisi ni simi no chini Tiprasa rok to bolong holongo tongnai rok. Kwbangma mo khe bo hapung rok kuwagwi akhwnwi nok sikrojagwi thwima rok chwng khwnao ta, hwnkhe tamo koboknai? Abono lukurokno koboknai, chwng tamni jaga kisisa tongo ba nok nukhungo kwrwi phano wngthok kisa tongkha khe chwng obo hai tamni hapung tola ba hathakle tola rogo tongya khe chwng chanai. Karon khe chwng nugo tini borok to ekdom chuksukya ba kwrwi bagwi tini obo hai jaga tangkha. Ba jara tongnai borok obo hai jaga nai nok tangkhai chanai. Obo hai jaga o karon nukha hapung tola rok wngkhe somoyo abo kakhlainai chwng jotono saimano. Aboni bagwi aboni hus khe tongna bagwi chwng jotono ma sao. Ekdom mansukya hwnkhe tang, tobe tongkha khe chwng obo hai jaga rogo tangyawi saka rogo tangma khe chanai hinwi ang lukurokno kisa sana muchungmani wngkha. Hambai. Hambai. Belai kheno hambai chini media person rokno. Chwng tini chini 26 Asrambari constituency ni Purbo Champa Habar, 4 number ward, 5 number ward ni khoroksa takhuk nogo Rupon Debbarma bini mung. Hwnkhe chwng khnakha je bini nok miya watwi phaimani yagulo dewal kakhlaiwi borok thwitwi thwitwi wng thangkha. Hwnkhe belai uanamasingcha, belai khairokmasingcha borok omo hai khe thwikhorni yakni yok phaimani bagwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini o jagao chini chwng o borok naina bagwi chwng jotono phailaikha, kubui kubuino obo haino gothona wngjak. Hwnkhe o jagao chini oro phai manjak phaikha naina bagwi chini Tipra Motha Khowai District Working President borom gwnang chini Dara Tithit, tei o jagani bisini joto chairman tei vice chairman song phai sobaijak, tei o jagani joto leader rok tongo, sengkrak rok, bubagrani sengkrak rok. Hwnkhe chwng obo haino chwng boni je condition nugwi chwng bono bahai khe chwng help khaiman chini sub zonal, zonal level twi chwng chai tongnai. Hwnkhe obo simi ya, tei bini chwng oro phai khnakha je bini ration card tabuk jora se khaijak kho, belai job card bo kwrwi, omo hai kunu chubachu kwrwi, bo khoroksa wa phali chajao, din tini thaiya hwnkha khe bazar thaiya hwnkhe wa twlang thaiya hwnkhe bo bini nogo mai kwrwi, omo hai gothona wngjak, hwnkhe omo bagwino chwng bono bini bahai khe chubai man chwng bono nailainai, bini ration card khai rinai, amo hai khe chwng chini bisini chairman tei vice chairman chwngno koinai borokni taratari ration card rok bahai khe job card rok khai rimano abo chwng chaitolainai chini ADC haphangno haite. Hwnkhe obo hai kheno chwng teibo kwbangma lukurokno chwng omo hai gothona wng tongma jaga chwng khobor manwi chwng omo hai khe thanglaina bagwi chwng chaitolai tongo. Aswkno hambai. Nini bumung kisa sakrakla bumung. Rupan. Bahai khe baikha mo? Mo chwngbo saimaya phainani hinwi ang bazar thang naikha khe bwrwi bwsai kho. Bwsai kho hwnkhe ang bazar thangnai naikha hwnkhe yang ani bwrwi bo bwsai kho. Hwnkhe ang phaibai di chwng bwsa gari hwnkhe ang kisa ang bo yango thang khe waisano o cherai khai hap nangwi mo hai kagwi dukhu se man dokha. Samni bokhorok nangmani abo? Nini abo cherai? Ang cherai no. Bwswk kotor, bwswk umorni, bwswk bisi wngkha? Bisi to wngya kho. Hwnkhe dukhu manliya kaham khe haida? Aswk mansuk liya ta. Iko aswk ta iko. Buphuru mo, buphuru mani? Mo sango watwi o abo tambar sing hamung. Bazar gorno. Abo sombar o, sombar o. Sombar, sombar. Khe chwng mwswk kai tiki tong kha ta. Gan bwrwi khai aga ron tongnai hino. Tanga jakri ga bo tangala. Ya bon ta, khe ya miya khai hindi hini khai kha ta. O khorok bwswk tongmani o aphuru o jorao nogo? Tin jona. Go chuki rok khe oyang tongmani haida? Chuki khe khulum tonikha, hwnkhe yang bebsa kwrwi hwnkhe taini mwtai rok khalio. Swkang nani hinwi chuki khulum tonbaikha. Hwnkhe oro dui bosta mairum thangjak. Tei manwi kwbangma thangnai ta o jaga. Tam tam manwi rok wngkha, derakha. Uko aro onek tongo, uko takari rok, uko rok thangbaikha, mairung dui bosta, hwnkhe o thangnai ang aithok maliya. Hwnkhe pa rok thangbaikha ta iko. Jaksong kok ta, hwnkhe tam khe ba, tanga jak se kwrwi hwnkhe bo tanga ba tak. Kabono baba song aro tak timo kwrwi, mok hamhui masi khulugwi ar thana nai tong ta. Dabo boro tongjak hwnkhe? Iko baba song tak thana hi tong tong ta. Family bwswk hwnkhe nini nukhungo bwswk borok bang? Tin jona. Khoroktham tho? Hwnkhe bahai khe nwng tamo samung rok khai cholijak? Iko wa sojao. Hwnkhe ration card bo kwrwi ani, eko bo ada bo, oko bo kwrwi hwnkha ani, rega bo kwrwi hwnkha. Mo tam kwrwi nini, oko card kwrwi? Card, ration card bo kwrwi. Ration card kwrwi? Hwnkhe kuta si maya hwnkhe abono ang seng seng sai, seng seng kap tongkha ang. Hwnkhe kebo dabo thanai rok wngkha rok kebo naiphaiya da nono? Sam naiphai tongla. Ba sram rinai rok hwnwi abo hai rok kebo saya da? Saya, saya iko miya bete kothoma ang thangwi iko dak swnam tongkha. Hwnkhe mudi khe kaklai tongma se, hwnkhe bui kaisa phano khangjak kwrwi hwnkha. Kebo chuba phaiya da? Bo sab chuba phaiya la. Hwnkhe nini kamini bumung salamo tamo, kamini bumung tamo? Bati Moidan. Bati Moidan. Bwswk ward ni wngkha khopjakmo? 5 nong ward. 5 nong ward. Nini bumung? Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Agartala belai pailaiya hollaiya doli, Tripura hasteni doli kotor. Tiprasarokni ha Tripura. Haiphano Tiprasa chamung Agartala dolio hatio manthokma belaino keseng. Tiprasa chamung hotel kwrwino hinwi mano. Agartala dolio phaikhe Tiprasa chamung rutuklaibo manthokyarok wngo. Phiya tabuk tei obo hai wngna nangglakha. Tabuk manthogo Tiprasani joto chamung, gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, muihan, a dalni simi chengwi joto Tiprasarokni chamungrok. Rang morokni kok sana thangkhe belaino kwbang, belaino kisa boya. Tiprasarok Agartala phai kubuni hotelo jeswk rang morok bai mai ma chao aboni silai kisano. Phiya chamungni goron eba quality belaino kaham tei sap sutra. Haikhe lukurok tai taler sidi daktino dodro phaibai sidi Borok Hotel and Restaurant o. Agartala dolio swnamjak Tiprasa chamungni hotel tei restaurant salbrumno hotel phiyokjaknai eba chamung manthoknai phung dam 7 tamwi soti 7ni simi. Hotel ni nikuma wngkha Advisor Chumuni near Puran Kalibari Road, Montri NC Debbarmani nok ganao. Chini o dugan kwtal khulukjakmani Borok Hotel and Restaurant. Omo wngkha chini Advisor Chumuni Agartala Old Kalibari Road o. Tei tini o hotel ni main chini aim wngkha Tiprasarokni chamungno chwng bwskango twlangna bagwi. Tei chini o jaga podre pod Tiprasarokni chamung mannai, jemon chakhwi, gudok, tei amtwi haino chini wak bokhorok, wak bubuk, amtwi hairok mannai, aboni sokrang rokbo mannai o jaga o. Je o je aswk dish samani abo rok price rok bobo hai khe? Chini o jaga base o hwnkhe price chwng tabuk 60 ni simi starting, tei a bai hwnkhe 100 khai nola, tei om pore chini wahan bai hwnkhe 150. Je o chamung rok restaurant online ni bisingo mare manthokno? Online ni bisingo tei salsa salnwi ni bising chwng online bo try khaijak, tei borok phai salsa salnwi ni pore borok chwng bai contact khai painai wngkha. Chwng Tiprasa rokno omono sana muchungo je town o to borok phaio, beraina phaio, Agartala sohoro phai, borok phai phano, mane borok mai chana muchungjak phano onekta jaga o thangwi borok chakhwi gudok maya, nijini nokni hai khe chamung maya. Tei o chamungno no chwng chini o Borok Hotel and Restaurant ni bisingtwi tuna muchungo, tei chwng omono no twi tongo. Tei chini takhuk bukhuk joto jon tongnai jotono no chwng kobokjago omono borok chini o hotel o phai visit khai paina wngthung. Tei chwng bai baksa kwrwngwi chini o jaga phai chai thang paina wngthung. Norok ni o hotel le buphuru simi, mane phungo koito simi chengjagwi koito o khulokjaknai no? Chini mo phungo chwng suri khinai 7:30 ni simi, tei horo khulokjaknai abo 10:30. Phungni simi da mai manthoknai bo? Phungni simi no mai manthoknai. Phungo hwnkhe chini oro berma bwtwi bai bo manthoknai. Tini oro mai chamani belai no bwkha khakchangkha, tamni hwnkhe chini cha borok abo bai majakha, chini chakhwi gudok, chakhwi belai thokai siping rwi songjak. Abo taisa se chana muchung tongsio, belai no motom wngkha, thoma bo phainchulokha, mangso bo rwjak, belai thas wngkha. Hwnkhe mangso rok thoka, bebak manthogo. Tini Belonia Sub Divisional Hospital o eba sak hamnogo kaisa surgical operation camp khlaijakha. Tini Belonia Sub Divisional sak hamnogo contract surgical operation camp khlaijakha phung dam 7 jorani simino. Free mokol operation khlaijaknai khorok bachi hai lukurokno pandao CMO Doctor Jagadish Chandra Nomo saka. Obo hai mokol operation khlaijakmani obono puila Belonia Sub Divisional sak hamnogo tei lukurokno rang khokjaknaiwino magwna joto treatment eba sak hamni sep rwjaknai hinwi bo kok saka. Asali pandao phaimanjakha South Tripura ni CMO Doctor Jagadish Chandra Nomo, Doctor Bimal Koloi, Agartala ni kubuni sak nainairok, Doctor Rabindra Das, Doctor Samarup Bhattacharya, Doctor Amit Sen akosong. Koloi SDMO Belonia. Tini chini o Belonia Sub Divisional Hospital o tini Noyon Jyoti kaisa surgical camp tongo. Tini o jaga prai 50 jona hai tini cataract surgery wngnai. Amo last year bo wngkha, tai omo agami bosor bo choli tongnai. Omo hai kheno chwng joto borokno chwng kobogo, tai bo je, jekunu jaga o jara cataract jodi tongwi tongkha hwnkhe, jara mokol nukya tongwi tongkha hwnkhe, jotono oro phaiwi operation khainani bagwi. Hambai, thank you. এখানে যারা ক্যাটারেক্ট হয়, অর্থাৎ চোখে ছানি যারা পড়ে, তাদেরকে অপারেশনের ব্যবস্থা করেছি। এটা অনেকটা আমাদের নর্মাল নিয়মের মতোই আমরা চালাচ্ছি। আজকে এখানের মধ্যে আমাদের district blindness control প্রোগ্রামের পক্ষ থেকে এখানে 50 জনের অপারেশনের ব্যবস্থা করা হয়েছে। আমরা সাব ডিভিশনাল হসপিটালের মধ্যে এই বিলোনিয়া সাব ডিভিশনাল হসপিটালে সেটা করছি। এসডিএমও বিশেষ করে সবগুলোই এখানের মধ্যে পরিচালনা করেন, সব কিছু ঠিকঠাক করে থাকেন। আজকে আমাদের এখানে আগরতলা থেকে তিনজন আই সার্জন এখানের মধ্যে এসেছেন, সঙ্গে দুজন স্টাফ নার্স। এই সঙ্গে আমাদের বিলোনিয়া হসপিটালে যে সকল স্টাফ নার্সেস তারা, যাদেরকে আমরা ট্রেনিং করিয়েছি, তারা মিলেই এই অপারেশনগুলো করবে। আমরা গত বছর এই নয়নজ্যোতি প্রোগ্রামে আমরা 475 জনকে আমরা অপারেশন করিয়েছিলাম। এইবারও আমাদের টার্গেট তাই। আমরা চাইছি যে আমাদের ডিস্ট্রিক্টের মধ্যে যত ছানির সমস্যা যারা ভুগছেন, তাদের সবাইকেই এই বছরের মধ্যে আমরা এই আমাদের ব্যাকলগ যেগুলো আছে, সেগুলো আমরা কমপ্লিট করি। এই অপারেশনগুলো বিনামূল্যে হয়ে থাকে এবং তাদেরকে যত চশমা যে দেওয়া হয়, সেগুলো কিন্তু বিনামূল্যেই আমরা দিয়ে থাকি। তা আমরা অন্ধত্ব নিবারণী যে আমাদের সমিতি আছে, সেই সমিতির পক্ষ থেকেই এই প্রোগ্রামগুলো আমরা করে থাকি। Dhalai Hangkal Komarpur Sadharan Sabha bai khojak 46 Surma Bidhan Sabha ni batani no kwbang vote bai chongmari o kwplai khlainani bagwi songbothon yago naharkha TYF. Lai thangnai 26 May salmari o TTAADC ni EM Suhel Debbarma ni sakao ereng kese kereng ni koktwma awai khlaimano sejagwi tei aboni soi kokthum naitugwi man kubui rwnani chasalo Kalyanpur thanao mamla khlaikha Kalyanpur Block Committee YTF Working President Gaurav Debbarma ni twidulmung bai Tipra Mothani YTF adongrok. Hwnkhe belai kheno hambai. Chwng tini Kalyanpur Block Committee ni bisingtwi chwng tini oro Tipra Motha tai chini YTF tai TTWF chwng tini miliwi nai. Chwng tini Kalyanpur PS o chwng kaisa mamla submission khaikha. Tamni hinkhe chwng jotono saimano ba norok jotono saimana je thanai 26 tarik May 2022 ni salo chini TTAADC haphangni chini borom gwnang Sir Suhel Debbarma tai chini gilama chini EM songni je pura kaisa blame khaiwi nai je Sendon Potrika tai Kubui Lama tai Sampli Debbarma ni Facebook account o je chini EM rokno 10%, 20% tai 15 ta percent khai je contractor rokni thani bo je rang chao hinwi je silchamano chwng selengwi nai, chwng tini bongni mungo chwng tini Kalyanpur PS ni under o chwng joto chini je Kalyanpur Block Committee ni joto chini Tipra Motharo chwng kaisa borokno chwng selengwi chwng kaisa mamla riphaikha. Tini kokborok koktwma aswk no, kokborok koktwma nai.